akasafuni. Amen. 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 Abe ngasindiswanga abantu. Amen. Hallelujah. Amen. So funeka thina sibe ku-fasting, sibe kumthandazo, sisenza ntoni? Stop. Amen. Enze uba abethu abantwana, abethu abazukulwana, besokuqala, sesibini, sesithathu, sesibini, sesihlanu izukulwana, bonke basindiswe. Hallelujah. Amen. Bangaphinde siqalekiso thina sikhulele sazalwa kuso. Amen. Hallelujah. Amen. So sibe kwisizukulwana thina esizokwenza ntoni? I-full stop esithi no more. Enzima bonke abezayo bafike noko bona babe nentsikelelo besebancinci. Amen. Hallelujah. Amen. Khona umfana wayemsebenzini bengayazi ba nemoto. Hallelujah. Amen. Ufika ndijonge itreke yemoto uba imoto yami igweni inohamba indawo ntoni. Uthi ntoni ezathi hayi ndikitreke ndikhangela imoto yam ngola msebenzini. Uqaliveze hayi umbono yanyanga. Ayibona uba imoto iphaka endawo ethile ndicimile right. Amen. Amen. Okay, neighbors no nemoto. Uneka singana nemoto dike hayi ne 2 years, to be 3 years of April. Amen. Nemoto. Hallelujah. Amen. Athi ube nayo imoto somdala. Ke unyanisile kodwa. When one nemoto nemnyama nathi kudata 19 wana moto kwami. And 19 years abesenemoto. Hallelujah. Amen. Uthi wathi baphume nxa 21 years ari kwisithiyo xa uhlala e-university sekwazi noqhuba sekwazi ukuzihambela endleleni. Amen. Amen. Kodwa imoto wayithengela 19 ngabazali bakhe. Amen. Amen. Ke thina kasikwazanga ukuthengela imoto ngabazali bethu. Amen. Kuye bafuneka esiphila isizukulwane ibe sisebenzayo uye esikoleni apase ube le nto uzoba yiyo then uthini Take more. Amen. Amen. Andithi usista wakhe akathengelanga umama wenu imoto ndithi akathengelanga umtata wenu buye wanyanzelwa yena qala afunde kuzame nina ukuze nathini abe nemoto. Amen. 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 So siphile nje nomhlaba if ungaqaphela bambala abantu abanothi mna sendinale nto ndinayo nje ungenxakathatha nobani. Amen. Amen. Bambala abantu abanothini abanothetha loo nto. Amen. Hallelujah. Amen. Kungenxa babona abantu abasizalayo bebengenayo le mfundiso lethi yasiyifumanile Amen. namhlanje. Amen. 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 Abanye babebenokhona bakhonze basindiswe qha ngelaa xesha labo bengekho mna xesha lantsindiso. Amen. Bengekho mna xesha labhayibhile. Bengekho mna xesha likaYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ebephile ngehlobo baziphikela ngalo. Amen. Hallelujah. Amen. So thina ngoku sivula amehlo engqondo. Hallelujah. Amen. Sibone izulu elitsha, sabona umhlaba omtsha, sazalwa ngokumsha. Amen. Abemhlabeni. Amen. So masibekeni full stop ukuthi noma ufebhala sicima yonke into esesiqaleni sefamily sethu. Amen. Amen. Enze uba nakwesizayo sizukulwana ingasebenzi nje esiqaleni. Amen. Hallelujah. Amen. So that's the full stop namhlanje. Amen. Hallelujah. Amen. Zikhona iziqaleki sobazalwane ezithengwayo. Hallelujah. Abo khona bebekhona bafunda iBhayibheli abezinsukwini kuthiwa kunomfo okuthiwa nguBhalamu no Bilamu. Abafabo kuthi omnye amafundo wekhwela idonki. Lapho wekhwela idonki wadibana nengelo sendleleni. Wayeqeshiwe. Uba ndiyakucela ndohambe ndiqalekisela amasirayeli. Amen. Lo mntu uhalisiwe ngokuqeleza abantu ka. Amen. Hallelujah. Amen. Nini yaziphilela kumnandi nitya iintsikelo zikaThixo niphile ubungcwele kusuke kuhayariswe umuntu uba makayoqalekisa laa family. Amen. Because kuthiwa avumele kwaba naba abantu angabazi kodwa aba ngamasirayeli Amen. ngocela uBhilamu uba Bhilamu ndicela ukundiqalekisele aba bantu because wayemazi uBhilamu nomlomo ongcolileyo nomlomo omdaka uba uthethe into iyenzeke and akathethi into elungileyo uthethe izinto zodwa wathi ndiyacela ngakuba uyoqalekisa aba bantu for mna. Amen. Niziphila kamnandi kaloku kumntu othile onijongileyo baphila zala bantu bocela kuSiyazi bocela kuIsirayeli bocela eGoveni bocela eXhweleni bocela kumthakathi bagawu ndiqalekisela aba bantu. Amen. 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 Ithi babe mfolo wathi sakhwela dongileyo ehamba ngalo esi lakhe kwamingelo sikaThixo phambi kwakhe iphethe iswethi. Amen. Yala dongi xa ifuna udlula ngapha yama ngapha ingelosi xa ifuna udlula ngapha yama ngapha ingelosi yavala indlela ingelosi kaThixo ivele idongi angagqithi because laa mfo wayoqalisa abantu abakaThixo. Amen. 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 Into ebabe ingelosi ivale uba ngalona bangagqithi phana kadongi yayazi if why woqalekisa esasiqalekisa sawenzeke siya. Amen. Waqomba ukuthi ngubani uvale sesa. Amen. Zibe full stop. Amen.
Amen. Amen. So ithi iBhayibheli idongi yama nomfo iqala idongi ihamba idonga yama yathi yancama yathetha ngokwayo idongi uba awumboni na uThixo lo uphambi kwethu. Amen. Amen. Ngoba ndiqhele ukukhwelisa ndikurayise imihla ngoba kho apho uthi masiye khona kodwa namhlanje ukhona uThixo phambi kwethu asinawugqitha. Amen. Yathetha idongi okokuqala. Amen. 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 Into yaba uThixo ade avule umlomo wedongi wayibona le ndoda le iphuma izithuba le ifuna uyoqalekisa abantwana bakaThixo. Amen. Bona abantwana bakaThixo abanazo ziqalekiso. Amen. Zihlanzwe ngegazi likaYesu. Amen. And akufanelanga